إلا الله. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويوجب مزيده. أحمده جل في علاه، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، إله الأولين والآخرين. لا إله إلا الله، هو الرحمن الرحيم. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، ختم الله به الرسالات، وأشرقت به الدنيا بعد ظلماتها. جعله الله تعالى رسولا للإنس والجن، للناس كافة، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وهو على ذلك. فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. اتقوا الله جل وعلا الذي أوصاكم بتقواه، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan kita mengerjakan salat lima waktu dan salat-salat sunat atas rupa cara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita berjaya hidup di dunia dan di akhirat nanti tempat kembali kita ialah syurga. Sidang jemaat yang saya kasihi sekalian, sesungguhnya hati kita tidak akan tenang, tidak akan lapang dada kita, melainkan kita bergantung, kita tamat hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya hati yang hidup tidak mungkin akan rasa kelazatan, kemanisan, melainkan dengan berhubung ia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dengan memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila berhubung hati-hati dengan Tuhannya, dengan yang menciptakannya, ketika itulah sakanatil qulub, akan tenang hati seseorang. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا, kalimah menggerakkan hati manusia supaya dia perhati jumlah yang akan datang selepasnya. بذكر الله تطمئن القلوب. Dengan mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala sahaja, تطمئن القلوب, akan tenang oleh hati-hati. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. Maka celakalah bagi hati-hati mereka yang keras daripada mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebesar-besar jalan yang menuju kepada berhubung kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak cara yang kita nak mengingat, nak tamat hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi sebesar-besar caranya, sebesar-besar jalan yang nak mentamatkan hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah as-salah, semaye. Semaye ialah sebaik-baik jale yang membawa kepada hati kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang mana as-salah, semaye, silatun bi rabbiha, mari daripada kalimah silah, ialah berhubung, yang mana kita panggil silaturrahim, berhubung kaum kerabat, maka as-salah daripada kata silatun bi rabbiha, berhubung hamba dengan Tuhannya. Dan sembahyang ialah sebesar-besar rukun Islam selepas daripada rukun mengucap dua kalimah syahadah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Buniyal Islamu ala khamsin." Dibinakan agama Islam atas lima perkara. Syahadatu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah. Yang kedua ialah mendirikan sembahyang. Maka sembahyang ialah sekasih-kasih amalan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkatanya, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ilallah?" Manakah amalan-amalan yang sangat-sangat kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "As-salatu ala waqtiha." Sembahyang di dalam masanya. Maka apabila masuk waktu sembahyang, kita sembahyang, maka sembahyang itu ialah sekasih-kasih amalan kepada Allah. Tidak ada amalan lain lagi apabila masuk waktu, melainkan sembahyang sembah Allah, tunjuk kepada Allah, kata kita ialah hamba yang ingat budi Allah Subhanahu wa Taala. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dibagi kepada beliau Sungai Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya kami telah bagi kepada engkau, wahai Muhammad, Sungai Kautsar. Maka apakah yang Tuhan suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Fasalli li rabbika." Maka sembahyanglah kamu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu ialah tanda syukur hamba kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka apabila hamba berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, apabila dia berdiri depan Tuhan, maka ketika tu ialah ia sedekat-dekat tempat, sedekat-dekat ketika ia berdiri kepada Allah, menunjuk kata dia dekat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lebih-lebih lagi ketika dia sujud kepada Allah, maka saat tu sangat dekatnya ia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun." Sedekat-dekat hamba kepada Tuhan Allah Azza wa Jal ketika mana? Wa huwa sajidun, ketika dia sujud kepada Allah. Kalau semaye kita ada khusyuk, semaye kita hati sekali dengan kita, maka kita akan tahu bahawasa ketika tu, saat tu ialah saat yang bahagia bagi kita selaku hamba Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah kita tengok di dalam semaye Nabi, kadang-kadang Nabi sujud kepada Allah 100 ayat, kadar 100 ayat. 100 ayat berapa minit? 100 ayat berapa minit? Boleh kita nak kata 15 minit atau setengah jam Nabi sujud kepada Tuhan Rabbul Alamin. Tu ialah semaye Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semaye Abdullah ibn Zubair radhiyallahu taala anhu wa ardah. Dia sujud Tuhan di Ka'batul Musyarrafah, hanga sapa burung pati mai inggap atah belake dia. Duk kata batu sebagai tie atau gapo-gapo daripada benda yang tak bergerak. Tu ialah semaye Abdullah ibn Zubair. Manakala semaye anak dia pula, Asim ibn Abdullah ibn Zubair, yang sakit dia sangat teruk. Tapi apabila dengar suara hayya 'alas salah, maka dia kata kepada anak dia, "Pimpin hamba, pimpin ayah, ayah nak gi sejik. Pimpin ayah, ayah nak gi sejik." Anak dia kata, "Laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal maridi haraj." Tak ada dosa dah bagi orang buta, bagi orang tepok, bagi orang sakit. Kalau dia nak semaye di rumah, tak ada nak gi, tak gi sejik. Tapi dia jawab ke mana? "Astahyi min Rabbi." Aku malu Tuhe ku. Aku duk menyawo denge rezeki daripado Tuhe. Aku duduk beragamo, agamo Allah Isle. Yang anok Nabi Nuh takdok buleh Isle. Bini Nabi Nuh takdok buleh Isle. Bapok Nabi Ibrahim takdok dapak Isle. Tapi kito jauhnyo perjalane kito kepado Makkatal Mukarramah. Jauhnyo maso kito nge Nabi 1400 tahun lebih. Tapi kito dapak mengucak asyhadu an la ilaha illallah. Tibo-tibo kito tokse semaye. Nabi kato kepado sore ore nok masuk Isle, yo kato, aku nok wak belako amale melainke semaye so yo aku tokse semaye. Mako Nabi kato gano, laisa fi dinin, la khaira fi dinin laisa fihi salatun. Au kama qala alaihi salatu wassalam. Tidak ado kebaike bagi agamo yang tidak ado semaye. Asim bin Zubair kato, piping ayoh, ayoh nok gi sejik. Ayoh malu, ayoh malu apobilo ore panggil semaye. Mako apobilo dio gi semaye, rokok yang pertamo, mako saat itulah malakul maut mik nyawo dio. Tu ialah mereko itu. Junaid, Ime Junaid, ime bagi ahli tasawuf. Apobilo disuruh dio semaye, mako dio kato, maye. Mung jadi tu ime, dio kato mung jadilah. Apobilo yo makmum dio kato, tidok apo tidok, mung keno jadi. Mako dio naik, dio kato gano, istawu, samo sah, betul sah. Selu uboh selok pese. Kaba tok kaba, lepah pado ore semaye belako doh. Mako apobilo dio kaba, ore tanyo, ha gano tok guru sapa uboh nah? Dio kato apobilo aku kato istawu, makno apo, betul oleh mung. Saf-saf kamu. Mako yo kato aku beraso Tuhe kato kepado ku, mung betul molek doh kerano mung buleh royak ko ore suruh betul. Mako yo kato suruh tuak kepado aku selok. Tu ialah piyo Junaid yang kito mengaku bahawa io ialah imam ahlu tasawuf. Yang semaye dio buke sekadar semaye wi sudoh-sudoh jo. Buke semaye beserto hati. Apobilo kito semaye beserto hati, mako ake tene hati kito. Dan semaye kito buleh cegoh kito daripado bendo fahsya dan mungkar. Yang mano Nabi sallallahu alaihi wasallam apobilo date bendo yang serabuk, idza hazabahu amrun dakhala fis salah. Nabi masuk semaye. Apobilo serabuk Nabi semaye, kito apobilo serabuk kito tok semaye. Pah kito nok temu ketenange mano? Mako itu ialah Imam Junaid, dio kato kan, apobilo aku kato istawu, aku ingak Tuhe kato, mung suruh ore betul hati mung betul dok gi nge aku. Mako uboh dio pese dio. Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair, sore ulamo tabi'in, apobilo keno kaki dio nyakik maring lah kito kato. Mako bomo kato keno kerak kaki tok guru. Dio kato kerak. Tapi masalahnyo tok guru keno make bendo yang wak pado hile aka. Bendo mabuk supayo apo? Supayo tok sakik. Kerano ketiko tu takdok lagi ubat-ubat yang bawo kepado kito kato ubat kebah. Mako dio kato tokse. Kalu sapa keno make bendo yang hile aka aku tokse. Mako bomo kato tok leh kerak tok guru. Dio kato tak apo kerak. Mano kerak ke mano? Dio kato apobilo aku masuk semaye mung kerak lah. Apobilo aku masuk semaye mung kerak lah. Mako apobilo dio masuk semaye, semoh Tuhe Rabbul Alamin, apobilo dio sujud, sujud kepado Tuhe, saatnyo Nabi kato gano, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Sedekat-dekat hambo kepado Allah ketiko dio sujud, mako saat tu bomo herek kaki dio, kerak gaji kaki dio nge sapa sudoh. Dan apobilo dio sudoh semaye, dio tanyo, kerak doh gi? Mako bomo tu kerak doh. Dio kato, dio pege kaki, dio kato, "Alhamdulillahilladzi akhadha minni wahidatan fa abqa li wahidatan ukhra." Segalo puji bagi Allah yang mek daripado kaki ku so, ado so lagi bagi ku. Mako selok, kaba tok kaba isok. Mako dio bangun, dio kato, "Semale lah yang aku takdok semaye tahajud kepado Allah Subhanahu wa Taala." Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair tu ialah io. Mako apobilo semaye kito bergantung kepado Allah, mako semaye itulah ake buleh mencegohke kito daripado bendo fahsya dan mungkar. Soale kato ha gano hari ni kito semaye, umat Isle semaye, tapi kito dok buat-buat bendo fahsya dan bendo mungkar, buku apo? Mako ulamo kito jawab kato semaye kito ialah sekadar semaye mage jo. Kito semaye cukup rukun 13 jo, tapi hati kito tok ingak kepado Allah Azza wa Jalla. Buleh jadi kito semaye tok keno denge rukun, Allah Subhanahu wa Taala tok wi jadi kato semaye buleh mencegohke bendo fahsya dan bendo mungkar. Sedangke perkatae Tuhe Takdok menyalahi, Tuhe tak beso dusto. Allah Subhanahu wa Taala tak beso dusto kepado hambo. Apabilo Tuhe kato, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnyo semaye buleh cegoh bendo fahsya dan bendo mungkar, mako kekurange beloh lek kito, buke beloh lek Tuhe Azza wa Jalla. Mako apabilo kito takbir kepado Allah Subhanahu wa Taala, saat tu kito keno ingat apabilo kito kato, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin," segalo puji bagi Allah Tuhe sekalie ale, mako Tuhe jawab kepado kito, "Hamadani, hamadani abdi, hambo ku puji ku." Berapo ore semaye, yo kaba kato Tuhe duk kecek ngan dio. Sepatut dio keno kaba kato dio kecek ngan Tuhe. Kenapo koh makno khusyuk? Ulamo kato khusyuk, khusyuk ialah an yastahdira bi annahu baina yaday rabbih. Dio keno kaba kato dio ni duk depe Tuhe. Dan dio keno kaba kato dio ni yunaji rabbahu. Dio duk bekecek ngan Tuhe dio. Dan dio keno kaba apo yang dio duk kato dan apo dio duk buat. An yastahdira bi annahu an ya'rif ma yaqulu wa ma yaf'al. Dio keno kaba apo dio duk kato, apo dio duk buat. Habih tu ulamo kito rahmatullahi taala alaih kato, ado ore yang mulo takbiratul ihram sapa sudoh sale dio ingat kepado Allah, mako itu ialah semaye paro anbiya, paro rasul-rasul Allah, paro-paro aulia Allah. Ado ore yang semaye dio mulo denge takbir ingat kepado Allah, dan dio wi sale ingat kepado Allah, dan di dale celoh tu yo ado ingat, ado lupo, mako banyok mano yo ingat kepado Allah, mako banyok tulah yo dapat pahalo daripado Tuhe, dan kese semaye di dale hidup dio banyok tulah. Mako ingatlah bahawo semaye ni ialah cahyo. Cahyo yang apabilo dio duk dale gelak, dio sangat berhajat kepado cahyo. Lebih-lebih lagi selepah pado kito mati, duk dale kubur, dan bermulo kubur itu ialah tepak yang gelak. Dan cukup pade kalu kato kubur ni tepak yang gelak, yang takut sangat ore nok gi situ. Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, apabilo disebut nerako, dio bertiok menangih. Apabilo disebut azab-azab, dio bertiok, dio menangih. Tapi apabilo disebut tente kubur, mako dio selok uboh pese. Mako dikato kepado dio, "Gumano Uthman, keadae mung sapa taro ni?" Mako jawab dio kato gano, "Al-qabru awwalu manzilatin min manazilil akhirah." Bermulo kubur ni ialah gapo? Ialah tanggo mulo-mulo pado tanggo-tanggo akhirat. Kalu di kubur tu kito selamat doh, mako lepah doh tu lebih mudoh lagi lah. Mako di situlah kito sangat berhajat kepado cahyo ketiko kito duk di dale kegelape kubur. Mako Nabi kato gano, "Was-salatu nur." Bermulo semaye cahyo. Cahyo muko kito ore semaye. Cahyo hati kito ore semaye yang buleh tunjuk kebaike dan kebatile. Cahyo untuk kito nok lalu gi kepado hari yang tidok ado matahari dan tidok ado bule. Ialah hari kiamat yang kito sangat berhajat kepado cahyo, mako di situlah semaye ado perene di hari itu kepado kito. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Suratul Mu'minun ayat 1 dan 2. Maksudnya, sesungguhnya telah berjaya orang-orang yang beriman, iaitu orang yang khusyuk dalam salatnya. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, pada saat yang barakah ini kami minta supaya Kau ampunkan dosa kami, dan ampun dosa ibu bapa kami, dan ampun dosa tok tua kami, dan ampun dosa sekalian umat Islam lelaki dan perempuan sama ada hidup dan telah meninggal dunia. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Ya Allah, muliakanlah agama Islam dan orang-orang Islam. وأذل الشرك والمشركين. Ya Allah, hinakanlah syirik dan orang-orang yang syirik. ودمر أعداءك أعداء الدين. Ya Allah, binasakanlah seteru Engkau dan seteru agama Engkau. وانصر عبادك المؤمنين. Dan tolonglah hamba Engkau yang beriman kepada Engkau. واجعلنا منهم, dan jadikanlah kami daripada mereka itu. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, kami minta keredaan Engkau dan syurga Engkau. Ya Allah, melindungkanlah kami daripada kemurkaan Engkau dan neraka Engkau. اللهم أعنا على ذكرك، khususnya خاصة في صلاتك. Ya Allah, tolonglah kami supaya kami ingat kepada Engkau, khususnya di dalam sembahyang kami. وشكرك, dan kami dapat syukur atas nikmat yang Kau bagi pada kami. وحسن عبادتك, dan baik dan molekkan ibadat kami, khususnya ibadat sembahyang yang bukan kami nak buat sekadar wi sudah-sudah je, ya Allah. Tolonglah kami supaya kami elokkan ibadat kami pada Engkau, yang bina atas ikhlas kepada Engkau, dan sembahyang yang semata-mata nak kepada keredaan Engkau, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا